Televidentenan, felis dia. Awe nos ta kuminsá ku un programa nobo di Fundashon Lanta Papiamentu ku tin e nòmber Tempo pa Papiamentu. Dikon e título aki? Pasobra nos ta haña pa bira tempu pa nos dediká tur nos atenshon, tur nos amor, tur nos tempu na nos idioma materno ofisial nashonal, Papiamentu. Nos a traha un serie di programa ku yudansa di Tele Aruba i Sede Aruba, un danki masha grandi na nan. I e programa aki lo ta hopi variá. Nos lo tin diferente rúbrika. Awe nos ta kuminsá ku rúbrika di literatura. Nos nos lo tin rúbrika di gramátika, di stilístika, di bon uso di papiamentu, di historia di papiamentu. Manera televidente ta ripará, tin masha masha hopi kos ku nos por hasi rònt i ku nos papiamentu. Nos ta kuminsá ku literatura. Dikon? Pasobra hopi bia nos ta tende ku no tin buki na papiamentu. Papiamentu no por bai skol pasobra no tin buki. Lo kontrario ta bèrdat, tin masha masha hopi buki mes. Buki di promé ku añanan sinkuenta di siglo pasá, pero despues di añanan sinkuenta, durante añanan sinkuenta di siglo pasá, ora a kuminsá papia di papiamentu i nos a haña mas apresio pa papiamentu, poko poko bo ta ripará ku hopi hende a kuminsá skirbi na papiamentu. I awor aki nos tin un kashi yen di buki na papiamentu. Hopi dje bukinei ta sali un biaha. E ta haña atenshon na momentu ku e sali, pero na mes momento ora e atenshon pasa despues un, dos, tres siman asina, e hende a lubidá ku e buki ta eksistí. P'esei nos a habri nos baul di papiamentu i nos a saka tur loke tin den dje i awe nos ta kuminsá ku un outor ku taba ku a pèrkurá pa e baul ei tambe tin buki. Nos ta kuminsá awe ku Evelyn Ruiz Cruz ku ta sinta bani mi. Evelyn a skirbi dos buki pa mucha, masha masha interesante mes. E promé ta Epa un strea, ku bo por bisa ta un buki históriko pa mucha, i E kitrin di Florin, ku tambe ta siña e mucha algu di Aruba i den e kaso aki, manera mi ta lag'é esei pa Evelyn mes konta. El a tradusí tambe diferente buki ku aki rato e ta bai mustra i el a skibi diferente storia tambe, spesialmente pa enseñansa spesial. Nos ta introdusí awor aki Evelyn Ruiz Cruz. Evelyn, bon dia. Of Bon dia, Joyce. Bon dia. Televidentenan, bon dia. Nos a sinta leu di otro Sí. pa motibu di Asina e mester ta. virus di Sí. corona. Nos tin ku tene distansia sosial, físiko. Pero esei no ta nada, pasobra nos ta Traha espasio pa tur e bukinan ku tin riba mesa i tur e otro material ku Evelyn a trese pa mustra kiko por hasi ku buki, ku buki di mucha. Evelyn, konta nos algu di bo mes. Wèl, pa mi konta un tiki di mi, bo por bisa mi storia di karera, di di loke mi a traha etsetera. Mi a kumsa ku ora ku mi a kaba skol mi a bai traha na un accountantsbureau. Esei a dura un poko tempu, pero despues mi a sinti nesesidat di algu hopi mas ku ta laga bisa ku ta den mi liña. Anto ora mi a disidí di bai apa pa siña traha ku mucha, pa siña duna mucha lès. I despues di nan mi a kaba mi a bai na un skol regular kaminda mi a traha dos aña den un eerste klas. I einan ya kaba mi a kumsa mira kiko ta nifiká pa e muchanan tin lès na papiamentu. Despues di esnan mi a move pa Emma School, ku ta un skol speshal kaminda ya e tempi nan a introdusí papiamentu na muchanan pa nan por siña di bèrdat. Na Emma School nos tabata usa buki ku nos tabata haña di Kòrsou i nos tabata usa material ku nos mes tabata traha. Henter e tim tabata kooperá pa traha material i nos tabata usa bukinan di Kòrsou ku hopi smak. Mi tin ku bisa tambe un ratu, bèrdat Kòrsou ta den un otro ortografia, pero mi práktika na Emma-skol a mustra ku e muchanan por hopi bon lesa un otro ortografia tambe, sabiendo ku anos ta skibí tal kos asina, nan ta skibí asina, pero e storia ta keda leibel pa nan tambe, pa tur hende. Despues di esei mi a bai traha na sekshon kurikulo, pasobra mi a ripará ku ya, eigenlijk loke mas mi a gusta ta kreatividat. Esei a mi bira mi pashon pa profundisá tambe den idioma papiamento i kon sa produsí kosnan ku muchanan por usa. Na sekshon Curriculum a traha un par di aña despues pa proyekto Idioma te ku m'a baha ku penshon. I banda di mi trabou semper fi hopi tempu kaba m'a kuminsá traha kosnan chiki chikito kina mi por mustra un par di obranan traha ku typewriter gewoon na un mashin di kopia asina ta hopi tempu pasá. Ni koló despues bo ku wak ku a bin chiki mas koló. Ke men hopi kos un mayor tambe por hasi na kas mes ku su yunan, traha buki chikito, kosnan leuk. Akinan tin un ehèmpel, por ehèmpel di Pasko, chanan laga bisa nan lo por pinta algo, skibi un teksto, otro pintura, un teksto, i e ta bira un buki chikito, hopi fásil pa traha komo hende grandi pero tambe huntu ku bo muchanan. Si ta hopi. Hopi bon. Dus ta tin henter un trayectoria caminda pa descubri bo talento pa skirbi. En realidad, trahando cu e muchanan na Emma School. Masha tremendo. Pasobra, un cierto momento bo a dicidi di skirbi e buki aki, E pa un strea. E pa un strea. E pa un strea ta un buki masha special pasobra Ora komo adulto bo habié, bo ta bisa, Pero esaki ta un buki di historia. Un buki di historia skirbí na un manera úniko, no djis e fecha, e aña, ken ta e hendenan importante, etcetera, etcetera, pero e ta duna, e ta skirbí di tal manera ku e mucha ta komprondé algu masha importante di historia di Aruba. Mi ta pasa palabra pa pa. Pa Evelyn mes konta kiko e storia, kiko e buki tin i kiko bo por hasi ku e buki aki. I e buki aki mester bisa tin dos vershon, e tin un vershon fini i e tin un vershon diki. I esei tambe, esei tambe ta parti di e historia dje buki. Evelyn, konta nos. Wèl, na aña 1986 Aruba a haña su status aparte. Esei nos tur sa, nos tur ta kòrda. Pero e muchanan, sierto momento nan tabata sa mas kiko a sosodé. No, no tanto tabata sa mas, nan a nase despues. Te men, anan no tabata a pasa den e historia. I por ehèmpel nan no ta komprondé kiko anos tin di hasi ku Kòrsou, ku Boneiru, ku Hulanda, ku Isla Riba. Anto pa trese tur esenan hasi mas klaridat pa nan, promé mi a skibi un storia, despues e storia mi a pensa ainda ta muchu apstrakto. Anto ora nos a mi a kuminsá usa mas pintura, anto mi ke mustra djis un parti asina di e buki. E buki ta trata e ora. Na un manera hopi lúdiko, ku pintura, ku strea, ku bandera ku ta òf ke men strea ku ta move, ku ta kambia, tur eseinan. Den e buki aki nan ta bai wak ora kiko a pasa e tempu aya. Promé a focus un tiki di kon hende mester di otro, di kon nos no ta biba manera laga bisa un parha ku ta sosó riba un palo, pero nos ta biba den famia, nos ta biba den grupo, nos ta biba ku nos. Ku nos hendenan. Anto akinan ta ku hendenan ta buska manera pa forma grupo, ya, tin ku nan ku ta wak un tim di futbòl, pero e muchanan tambe naturalmente tin ku ta den grupo di landamentu, otro ta den grupo di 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 laga bisa di atletik òf kiko ku ta, nan tambe i nan tambe nan ta forma grupo òf den grupo di músika. Anto pa nan haya konsepto di hende ta gusta gang up. Forma grupo. Esei ta asina difícil pa hopi hende. E periodo ku nos ta den awor aki ta hopi difícil. Ta hopi difícil na e momento aki pasobra bo no tin bo grupo. Si ta berdad, bo tin bo grupo chikito na kas i esei tin. Anto e ora ei ya nos a bai na mundu, tin hopi hende laga bisa den grupo ta biba den un pais, sierto pais, otro pais, otro pais. Ki men esaki ta ta un tiki di e mundu. Anto kina nos a kumsa bai un tiki riba e bandera ku nos ta bisa bes en kuando hendenan ke mustra di kua pais nan ta. Nan ke bisa mustra ku ami ta di ami ta di Trinidad, ami ta di Hulanda òf ami ta di di Merka òf ami ta di Colombia. Anto un kaminda ku semper bo ta mira esei ta na e weganan olímpiko. Pues esei ta ilustrá esei. Anto ora nos a bai pa e storia kuminsá mes ku. Antes tabata eksistí e bandera aki i e tabata pará pa Antia Hulandes, anto esakinan ta e islanan ku tabata parti di e bandera i e islanan ta representá pa strea. Pero un dia un strea bula afó. Kimen laga bisa e echo ku Aruba sali nos a represent'é pa un strea ku a bula pafó di e bandera. Nan ta wak e strea, ta splika kinan si e strea ku a bula ta di Aruba i e strea di kimen e bandera di Antia Hulandes a keda ku sinku strea so kua nan ta. I kiko a pasa ku e strea di Aruba anto? El a move unda el a bai. E no a keda mesun strea ku sin pidia. Bo ta wak e strea ta kambiando, kambiando i el a bira asina aki. Anto ora hopi biaha muchanan ta rekonosé unda bo ta mira esei. Strea move, move i nos ta mir'é riba e bandera di Aruba. Anto rei nos ta bai un tiki na si, na bandera di Aruba, kiko ta nifiká, kiko ta nifiká pa nos, ki ora nos ta his'é i kon nos ta sinti ku e. Mester tabata e strea, e pa un strea, un buki, sa ta mi promé buki mi ta kere tempu nos ta mester a inventá ainda kiko ke men publiká un buki, por asina. Publiká na Aruba mes tambe. Ku un pintor di Aruba, ilustrador arubiano. Un ilustrador, si, si, nos ta bai bek riba dje. Awor sierto momento, tempu pasa, bintisinku aña pasa, sierto momento e bandera di Antias, algu a pasa kuné, tabata ni eksistí mas. Anto ora ku esei a pasa, mi a haya mensahe di muchanan, di un famia mes, ku e buki aki no ta kuadra mas. I nan tin rason, pasobra historia a kambia. Anto ku esei, e ora ei a bin un di dos e pa un strea. E yama e pa un strea i mas strea. Esaki bin den kaft diki. Ke men, e parti dilanti ta meskos, pero despues ta konta kiko a sosodé ku esunnan ku a keda den Antia Hulandes. Ku sierto momento i nan tambe akinan basikamente ta kuminsá. Ku tin pues e sinku islanan, Aruba i riba dies di òktober 2010, ku nan ta yama dies dies dies, algu a pasa ku ta hopi drástiko. Nos a mira ku tur e streanan a bula. Anto ora ta bai splika ku tin dos isla ku haña nan propio bandera, nan a bai riba nan mes meskos ku Aruba, ku ta Kòrsou i Sint Maarten. Anto ora ta bai splika kiko pasa ku e tres otro streanan tambe. Nan sa e ora ei ya bo ta bo ta bai splika tobe ta kual kuanan tantu ku nan a bira parti di Hulanda. Nan a bira parti di e bandera hulandes. Ki nan tin un plachi ku tin hende hopi tristu i tin hende hopi kontento pasobra e tempu ei e un ta tur hende tabata mesun komodo ku loke a pasa ke men tabatin alegria. I verdriet tambe. Kinan nos a mustra atrobe kiko pasa ku tur e estreanan. I akinan ta bai un tiki riba di kiko nos tin di haber ku otro. Mi ta djis bai lesa e pida aki. Nos a sali fen mesun neishi, mesun bandera, nos tur ta zwai. Nos ta gusta nos karnaval i kuminda krioyo den nos tayo. Oke, e mesun bandera kiko nos tabata mester nifiká ku kier men kuné? Ku nos tin nos bandera, pero tin algu mas ku ta keda uni nos na nos rumannan, e seisnan den Karibe. Anto riba e último página bo ta mira e relashon mas mihó. Pakiko nos a papia ku nos ta kai, nos tur tòg ta kai bou un bandera pasobra nos tur ta hulandes tambe. Reino Hulandes ta Hulanda pero tambe. Mane mi ta bisa tur e e streanan, ah no no ta streanan ta, ta islanan ta ku ta bria den Lamá Karibe. Entonces esei ta e dos bukinan. Sí. Tremendo Evelyn, pasobra hopi biaha e historia di Aruba mes no ta den enseñansa. No. Ha? Apenas tin tempo p'esei. Sí. No? Anto awor aki ya tin masha poko. Pero esaki ta algo ku e maestro por usa tanto den skol preparatorio komo den e klasnan mas halto. Sí. Den skol preparatorio e maestro por lesa i konta pa nan, Sí. puntra En nan nan. lo komprondé mas tantu esaki. Esei, aha. Anto esun esun e di dos edishon pa por us'é Ku ta den bai un tiki skol mas leu, sí. den skol Básiko, básiko sí. mas leu. I e mucha mes por lesa i e por komprondé i hasi pregunta tambe. Sí. Esei ta hopi importante. Ku nos tin buki asina balioso ku hopi hende no sa di nan. Pero mi ta kere e dos bukinan aki ta na skol preparatorio en todo kaso si. Sí, sí, e bukinan aki ta na skol. Nan tin ainda. Anto nos ta sigui awor ku e otro buki ku tambe ta tremendo, ta E Kitrin di Florin. Awor riba e den e titulo tin un palabra ku mayoria di muchanan probablemente no konosé, palabra kitrin. Palabra kitrin. Esei ya kaba ta kishikí e mucha, e maestro, e mama ku e tata na kas pa ban buska kiko ta kitrin. No? Oke, aki rato Evelyn ta mustra esei. Awor esaki tambe ta un buki por bisa pedagógiko, didáktiko, pasobra e mucha ta siña masha hopi kos aden. Meskos ku el a siña di Nashon, bandera, nashonalidat, status aparte. Aki nan e ta siña algu otro. E mucha ta siña aritmétika, matemátika, rek, miento na skol. Pero esaki ta algu masha masha bunita mes. E mucha ta siña anda ku plaka. Nos plaka. Nos plaka, si. Dus, Nos Evelyn, monedanan. konta nos un tiki mas di dje, nos Si. monedanan. Esaki ta un storia di Kitrin di Florin. Ya, florin ta, bo por bisa ta e base, no? Nos, nos, nos ta paga den florin, ke men e moneda florin grandi ta hopi importante. E ta rei. Wèl, e storia ta bai rònt dje florin, anto e kitrin ku ta un, bo por bisa un tipo di, mi por bisa garoshi, no? Garoshi ta kos chikitu. Un vehíkulo. Un wagen. Un vehíkulo, un koets, un koche. Algo asina. Sí. Ku dos wiel, anto tin un mas tantu un mula m'a komprondé ta trèk. Esei tabata promé ku tempu di outo. Awor e e kitrin ei, esei ta un kitrin, tambe nan tin un ku ta yama kitoki, pero ya nos a skohe e nòmber di kitrin. E ta un tiki, tin un tiki arogansia kuné, e ta karga solamente florin. Nada otro. Anto einan e ta kuminsá bai keiro ku e florin, karga e florin, anto sierto momento e florin ta baha i bo ta haya, e ta bisa yo, ta bin un sinkuenta sènt ku ta bisa no e tambe ke e tambe ke kore. E ta bisa no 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 sorry ami ta un kitrin di florin mi ta. Anto ora e ta dal un fluit. Su amigo ta bin anto ora nan ta bira dos. Dos. I e no por nenga, dos yo tin ta meskos ku un florin. I mi nan asina e storia ta sigui henter e buki ku ta bin dies plaka ta buska un trip, despues ta bin e dies sèn ta buska un trip, etsetera. Tin ora ku e haya e sinku sènnan ku ta bin ku binti pa nan por subi e trùk. Ke men e ora ei nan bisa. Na moda di, na un modo hopi simpel bo ta bisa mucha si, pasobra si si un e lollipop ta kosta un florin en bo no tin florin grandi pero bo tin dos sinkuenta sèn, bo ta hañ'é. I si bo tin kuatro djes plaka tambe bo ta hañ'é, etsetera. Ke manera ta siña e e balor igual di e plakanan. Ke manera asina e ta bai, promé ya mi a trahe djis ke plakanan anto Mi haya un bon conseho tempo di Filomena Wong cu a bisa mi cu sa ta ta great pa bo pone algo di Aruba tambe ora nos a cuminsa manda nan trip bay paki bay paya anto bo ta haya yen di nomber di Aruba na Aruba menciona den dje anto Urataca, asina si Guayaca, aha, si. Asina ta bay pero e importante ta cu e arogancia di e kitrin. A baha na nada. Ora el a yega na e sinku sen e di, Tende ki chikitin bin bin subi bin subi. Awor ami ta bai konta? No, ami ta fluit, abo ta konta. Of ta omgekeerd, ami ta konta, abo ta fluit. En todo kaso el a yena e garoshi ku tur e bintinan, pasobra 25 sen tambe ta un florin i hiba nan keiro na wela. Esei ta e ora el a laga bisa tambe fuera di e. E mensahe di ki kuantu florin ta bal, e ta tambe ku tur moneda ta bal. Meskos ku tur hende ta bal. Ya, bo tin bo tin e ora e aspekto di di balorisashon. Balor di hende, balor di tur hende ta igual. No tin niun mas ku tin mas balor ke otro. Pero tambe e maestro por laga bisa den klas dos e muchanan ta bay trata multiplikashon. Sí. No? Bo por us'é. Kuater mal, kuater biaha 25 ta shen. 25 sèn, un djes plaka, 25 sèn, kuater biaha 25 sèn ta shen. Un florin ta shen sèn. Dus tur e kosnan por e maestro por hinka den, laga nan I tambe konta. Na un nivel un tiki mas haltu ainda, kon kon tur bo por forma un florin. Bo por forma Exacto. asina, pero tambe si bo tin e palaka plaka larga kon bo ta bai Sí. unie pa e bira shen, no? Sí, sí, hopi bon. Awor, Evelyn, e ilustradornan, no, a cumpli cu loke bo ta ta kier? Sigur Pa e cu sí. bukinan? Pasobra nos tin dos ilustrador. Sí, nos tin dos Pa ilustrador. e pa un strea nos tin Sidney Gunson. Sidney Gunson. Anto pa e kitrin di florin, Sheila Werleman. Bo por conta mi algo di e proceso di ilustracion di buki pa mucha? Wèl, e ilustrashon tabata bai asina ku, por ehèmpel, bo ta wak nan ku mi hopi kos mi mes ta kuminsá, ma ami ta yama e schets, pinta un tiki, wak mas o ménos ki idea mi kier. Pero mi a buska hendenan ku tin hopi mas eksperensia ku pintamentu pa hasi un trabou artístiko pa mi. Anto den e kaso aki mi a bai un temporada poko les serka Gunson, dus mi ta tabata konsiente, mi a puntr'é, bo sa ke hubo? El a bisa si. I el a hasié hopi den bai bin ku. El a deliberá kontinuamente ku bo. Skirbi hopi deliberashon ku Sheila meskos. Sheila Werleman ta ta un kolega di mi na sekshon kurikulo i mi mester bisa ku e buki ki El a realisá tambe ku sosten di kurikulo ku nos a haya supsidio tambe di Banko Sentral ku a yuda finansiá. Esaki kai bocha Aruba tambe. Ke men el a bisa tòg hopi man a yuda pa por a realisá esei ku e pinturanan hopi bunita di Sheila ku no mi a keda hopi kontentu kuné. Anto Evelyn, segun mi bo a trese algun kos pa mustra kiko e maestro òf e mama, e tata por hasi ku e bukinan aki, no? Si, wak. Hopi biaha bo ta konta un storia, ta ta hopi bon, pero tin biaha e mucha stima un wega. Mi laga bisa akinan, sa ki ta un idea, idea ku mi a haya di un welo ku a bisa mi ora e ta konta su nieta e storia, e ta buska moneda di bèrdat. Ke meresé bo bai purba hasi, nos a traha ku lego kitrin chikito kinan, e tin kuater bil si pero ta mester tin dos. Anto esaki ta e florin, pone nechi asina, anto ora bo por konta e storia, asina kinan ku e ya, e ta keiro unda e ta bai, unda tur e ta bai, pero sierto momento e ta baha, e ta bisa danki ku ayo etcetera, i ta bin esaki ya, 50 cent. Ke men mi tin tur kinenan, tur bon na midi, dos asina kinan. Anto ora bo por hasi ful historia ku e muchanan, pero nan mes ta buska plaka, nan mes ta fruit, nan mes ta konta i pone nan kiko ta. Si. E muchanan ta gusta e tipo di kosnan masha hopi mes. Mi ke duna un par di idea mas kon pa laga bisa elevá un kontamentu di storia, kinan mi tin un storia di Injito Colorá. Ta un storia sin koló, pasobra mane bo bisa ta di e tempunan ya no. Un stencil machine. Pero ora bo por usa plachi, bisa bo mes ta traha plachi, bo ta kopia plachi, anto esakinan e ora e ta kompañá e kontenido dje storia, anto e ta hasi hopi mas bibo pa e muchanan. Si. Esei ta un idea i Mi kier a bai un rato asina riba un par di buki. Ku a tradusí. Ki mester ku nan ta buki laga bisa ku bo ta inventá e storia, bo ta traha bo buki. Pero henter mundu rònt tin hende ta traha storia. Anto bo por tradusí storia pone na idioma papiamentu i nos muchanan ta komprondé. Esaki ta un un e promé buki ku mi a hasi ofisialmente e tradukshon. E ta un buki. Sí, esaki ta E bestia di buki. Tradusí for di hulandes. Esaki ta un tradusí originalmente tabata na ingles. Esaki ta di un outor hopi konosí na Hulanda ku ta Max Veldhuis. Esaki ta di un outor hopi konosí na Aruba ku ta Desiree Correa. I esaki ta di un prinses. Nos ta splika djis aki. Sí. Ke men. Ora bo tradusi buki bo ta hasi aksesibel pa nos muchanan. No tin niun problema ku nan ta lese na papiamentu mas ora nan ta lese na hulandes òf ingles na kiko ku ta pero ora ku nan ta mas hoben ku nan dominio di papiamentu ta esun di mas leu ku tur idioma anto ta dushi pa bo por lesa den bo idioma pa bo komprende loke bo ta lesa. Anto esei tambe mi ke ilustrá ku ta hopi bunita ora ku bo tin kosnan ku ta, por ehèmpel mi ta ora bo ta bai konta esaki bo por traha por ehèmpel e figuranan prinsipal aden, bo por hunga un tipo di pòpònkast kuné òf laga e mucha mes tene nan hasi akshon ku nan, eseinan ta gusta hopi. Anto esakinan ta. Esaki ta un buki ku mi kier a splika un tiki mas. Esaki ta di Prinses Laurentien ku a traha dos buki masha bunita ku el a yama Mister Feni. Anto el a bin, mi ta kere mes a bin ku e proposishon si mi tabata e testigo di dje. Pero e tabata lo apresiá pa nan tradusié na papiamentu i a hasié na Proyekto Idioma ku un grupo di hende. Nos ku a parti e trabou i a produsí esa e ta dos buki, esaki ta parti dos i ta e tin e parti un tambe. Hopi bunita buki ku ta bai kompletamente tokante ambiente, kiko ta sosodé ku ambiente, kinan kosnan hopi importante n'e tempu aki. Pa por ehèmpel e pan strea mi kier djis laga e manera mustra kosnan simpel ku nos por usa pa ilustrá storia. Mi ta keda den tur klas bo tin por ehèmpel un prikbord. Pa esaki esaki ta un bandera traha for di vilt i koló pa e representá e bandera di Antia Hulandes i esakinan ta pegá ku vèlkro pa pa ora bo kumsa splika ku un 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 strea kai afó pa selektá etsetera pa lista sinku anto bo por us'é ora pa ilustrá bo storianan. I si bo ta trata e storia di e pan strea ta hopi bunita pa bo tin maske ta un chikitu den bo klas di esaki i semper ta hopi util tambe pa bo tin mapa den klas di Aruba di e islanan pa tin komprenshon di loke nan ta lesa. Akinan mi kier a esaki ta un atributo chikitu laga bisa dia trata esaki ta traha un buki mini mini chikitu ku ta rima. Ku bo por kompañá tambe ora ku bo ta ora ku bo ta trata un buki òf ofresé un buki. Sí, masha bunita Evelyn, hopi kos bo por hasi ku buki. Lesamentu ta sumamente importante i lesamentu di buki den bo propio idioma ta masha importante pa desaroyo di e mucha. I e ta krea amor pa buki. E ta krea amor, pasobra bo ta komprondé, bo ta komprondé. Anto e importansia ta ku bo mes por sigui pensa tambe Cuestioná, haci pregunta, puntra otro hende tocante e buki. Bo ta siña cos nobo, siña masha hopi cos nobo ora bo lesa. Manera nos a siña awe ki trin, bo a menciona ki toki, nos a siña tur e nombernan di moneda, nos a siña historia di Aruba, Aruba su status aparte y e bandera, nos a siña di e otro islanan. Ta masha masha hopi kos e mucha ta siña I ora bo mes hasié ku bo yu òf ku bo alumno, bo ta ripará ku nan tin hopi pregunta. Hopi pregunta. Awor nos ta gradisí Biblioteka Nashonal ku awendia ta digitalisá tur e bukinan. Nan ku ta den tin, proseso nan a ei. kuminsá. Sí. Klaro ku no ta tur ta den ainda, ta un proseso ku ta bai poko poko i mester hopi biaha outorisashon di e outor, pero mi ta urgi tur e outornan ku a yega skibi buki aki na Aruba aserká Biblioteka Nashonal ku e petishon pa digitalisá boso bukinan. Pasobra esei ta sumamente importante. Hopi buki no t'ei mas, nan a sali un biaha, kisas dos biaha, pero ta hopi karo pa publiká buki asina aki, hè, grandi, duru, ku ku koló, I nan ta masha sali karo. hopi karo, si. Ta masha masha karo mes. P'esei hopi biaha ta keda na un publikashon, na un imprenta anto. P'esei ta bon ku por digitalisá. Dus awor aki e maestronan por haña akseso na tur e bukinan ku ta den bahul di nos di nos papiamentu akinan pa bo no mester bisa ah mi por yega na e buki, e buki n'tei òf ta biblioteka ta un so e tin nan no ta fiñ'é. Dus fiña hende. Dus awor ki tin e posibilidat pa fiña e buki digitalisá na Biblioteka Nashonal. Dus mi ta aplaudí e inisiativa aki di Biblioteka Nashonal i mi ta pidi tur outor ku a yega skibi buki aserká Biblioteka Nashonal pa nan digitalisá boso buki. E ta na fabor di henter pueblo di Aruba i sigur di e muchanan den Sigur ku enseñansa. si. I tambe Masha mi ta kere ta importante. hopi importante pa banda di naturalmente digitalisá ku tin biblioteka den klas. Exacto. Tur hende por traha su biblioteka den klas. Exacto. E ta krese tiki tiki, pero e muchanan ta haya akseso. I na kas tambe, si ta Exacto. tres buki tin, Si. nan na un lugar nechi, si ta nos bukinan. Exacto, exacto. Anto mucha ta haya Si, amor pa pa e nan buki haya amor awor. pa buki, si. Si. Pasobra un, nan a bisa un hende ku no ta lesa, Hopi biaha ta bisa, si, na Aruba no tin cultura di lesamento. Awel, e cultura di lesamento ei nos por cre'é usando nos propio bukinan cu t'ei. Pasobra e principio pa amor pa lesamento ta comprension. Na momento cu bo comprende, bo wowo dal riba e blachi, bo lesa y bo por comprende kico tin pará, ba e buki a gana, a gana e guera pa haña bo Como lesadó. Sí. No? Dus masha importante. Nos kier a clausurá e programa aki gradiciendo e televidente cu a tuma su tempo Danki. pa sinta hunto cu nos aprecia e e bukinan aki, e literatura y loke Evelyn ta conta nos. Y nos kier a pidi boso si boso tin sugerencia, pregunta, idea, loke sea por Aserká nos na e adrès di e-mail Fundashon Lanta Papiamentu, FLP, at gmail punto com. Promé ku mi sklausurá mi mester bisa ku otro siman nos tin outor Jossy Tromp, outor arubiano tambe ku a skibi masha hopi buki, hopi hende no konosé su bukinan pero su bukinan ta úniko tambe. Masha Pa hende grandi. Pa hende grandi. Awe nos ta Pa dediká adulto, nos mes si. na buki pa mucha, otro siman nos ta dediká nos mes na buki pa adulto. Ok, masha masha danki i nos ta spera di spera ku boso ta reakshoná i ku nos por sigui ku e programa aki pa basta tempu. Masha danki.